co teraz? A teraz sama chodź. No chodź do mamy. No, no chodź. Bierzesz też? No to chodź, wybierzemy. No chodź. Brawo, tak. A teraz chodź do mamy. Tak, la la la. No chodź. Chodź, Lalunia. Co, zacięło się? I co teraz? I co teraz? Trzeba wykręcić. Tak, tam będzie szła w tamtą stronę. Tak? Co ty tam masz w buzi, co? Hej, udało się? Tak, udało się. Patrz przed siebie, tam gdzie idziesz. No, zmykaj. Hej. O, ale mina, ale mina.